situntunganta di bagasan marhabot ni roha. I do tutu, parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta parasi roha i, na asi holong ni rohana do di hita ganup marsadasada manang na sakeluarga. Boi hita marpungu di apala tingki on, i ma di bagasan inanami dison, i ma na marbonsir naung monding songon tulang sian Sipitu Ama ma hubuat jo ate. Asa unang sala songon na hudok na mandok hata na di tingki arian na i ate, minta maaf do au ate. Tingki na mandok hata tong muse di Sitanggang, minta maaf do au kan, asa beha ma naung rundut angka partuturan i gabe kadang ndang pas olo pandohan. Jadi sali na hudok tu hita saluhutna, minta maaf sian iba pribadi, ala sian Situmorang Sipitu Ama dohot sian Sitanggang iba tong iba mandok hata, jadi gabe beruntun angka pangkataion ndang pas. Jadi sali na hudok minta maaf. Jadi i do tutu di angginami dison dohot di nantulang dison ate. Ba tung i nama hubereng hami denggan ni ulaonta di parboru ni tulang di ari Kamis na lewat. Tung i nama hubereng hami di dos ni rohamuna, di hamu angka anakkonna saluhutna, las roha mamereng di dos ni rohamu, boi denggan ulaon i di ulaon sarimatua ni tulang naung ro mandapothon Tuhanta. Jadi i do di hamuna, di na tininggalhon ni tulang, sai sada ma hamu tongtong tu dolok tu toruan, songon di tingki ngoluna, aha pe angka na hurang lobi di angka na martinodohon, di angka na mareda, na maramang bao, sude ma tahe, tong ma hamu marsanjuan, tong ma hamu sada, asa sudena angka na uli na denggan na nipodahon ni tulang na hinan, i ma baen hamu sada sulusulu di hubungan na markeluarga, di na marhulahula boru, asa tongtong hamu bagasan sada ni roha dohot dame na sian Tuhanta. Sai anggiat ma ditinggalhon tulang hamu saluhutna, tong ma di bagasan hahipason dohot angka rejeki na marpaganda hamu saluhutna pinomparna songon nang angka pahompuna pe. Songon i ma nang di angginami parboru parbagason, na sai las roha na tarsadaan parmonding ni tulang i boi do ro anggi niba, ala memang ndang adong dope piga leleng na malahirhon i, sesar muse, ba mauliate ma boi dibaen semangat tong boi mangadopi acara penguburan di Bumi Baru. Jadi sai Tuhanta ma na mandongani hamu, parmoman i on songon anakhonta pahompu dison, sai di borbor magodang on tong hapana na hiton, parmoman takut akan Tuhan di kedewasaan on. Dilehon Tuhan di hamu gogo dohot hahipason dohot bisuk na sian Tuhanta laho mangarahon manogunogu. Sai anggiat anak na sai di jolonta, di jolo ni keluarga, parmoman nang di jolo ni Tuhanta, tongtong di bagasan asi ni roha ni Tuhan i. Songon i ma tutu nang di nantulang dison, hubereng hami do di lungun ni roham dohot di pangadopim di Bumi Baru acara penguburan. Ba pos rohangku di nantulang ate. Tong angka na hurang lobi anju angka angginami on nang songon i angka parumaenmu angka helam ate. Asa boi tetap hamu di tingki ngolu ni tulang tongtong hamu sada ate. Pos rohangku ate. Na hurang lobi marsidukungan asa tetap na denggan saluhutna angka tu pudian ni ari ate. Pos rohangku di nantulang ate. Jadi ba songon parpunguanta bodari on di hita saluhutna, parmoman ndang tarpajojor songon na didok ni amaniahan, angka manialek. Na jelas hita punguan Situmorang Sipitu Ama. Sipitu Ama, ya. Aduh, Cimahi. Cimahi. Nang maliang nama ate hudokkon ra sude. Asa mauliate ma, memang songon na didok ni amang Sitompul nangkin, mansai las roha. Boi hita songon on marsada ni roha. Boi sude nang ulaonta pe na tarsadaan mardalan sude denggan di bagasan holong na sian Tuhanta. Jadi di keberhasilan di hasadaon ni rohanta on, tetap ma jaga hamu, pupuk hamu ma denggan, asa boi muse ihuthonon ni na parpudi muse di angka pinomparta muse tu sogotan ni ari. Jadi tabaen ma holong i tong, di na hurang lobi marsimakluman, asa tetap di bagasan dame sada ni roha na sian Tuhanta. Jadi sali na hudok tu hita saluhutna, mauliate ma di hamu saluhutna uduran na pungu hita dison. Sai diparbue Tuhan ma hita mandalani songon punganta na metmet on. Jadi songon i ma sahat ni hata, mauliate ma di haradeon ni rohamu. Tarlumobi di edangku, mauliate ma eda dohot amang bao dison. Boi ulaonta mardalan, leleng hamu do rohamu. Mauliate ma. Sai Tuhanta ma na mangalehon di hamu balas ni maripaganda. Tarlumobi ma ate amang dohot edangku dison da, hagabeon na ringkot i, pos rohanta, lehonon ni Tuhan indah pada waktuna. Edangku da dohot amang bao dison. Mauliate ma di haradeon ni rohamu, Tuhan ma mambaloshon i tu hamu balas ni maripaganda. Jadi sahali na hudokkon mauliate ma di hita saluhutna, tamu ma nang di Tuhanta. Songon i nama hita sian Paniaran? Oke, mauliate ma, pinasahat ma tu hamuna dongan amang, mauliate ma. Salah. Mauliate ma. Jadi tutu ba, nunga simpul nangkin sian angka padaranta, angka inanta parsonduk bolon, ba, oke tu hita ma, hita na mardongan tubu. Langsung ma ate. Hamu mesi. Hamu mesi, Bapak. Tiga, sada, dua, tolu, ate. Opat. Opat. Bae. Martrio ma hami tong. Songon i ma tutu hata. Punguan na marhabot ni roha. Marulak-ulak do hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Ala asi dohot holong ni rohana na mangiring-iring langkanta sian ari na lewat sahat sadari on. Boi hita marpungu di jabu na marsangap na martua on. I ma na marningot naung jumolo tutu tulang dialap Tuhanta tu lambungna. Jadi songon hami sian si nomor tolu dohot, dohonon ma mewakili sektor. Boi. Dohot sekalian sektor Padalarang. Parjolo ma hami mandokkon turut berdukacita yang sedalam-dalamna. Ba di sude ulaon i dohot di jujur ngolu tutu, i ma na rencana terbaik nibaen ni Tuhan. Pangidoanta tutu tatangiangkon ma tulang i asa parsijambar di harajaon ni Tuhan i. Nang tu hamu amparanami na ditinggalhon ni tulang tutu. Ba lam tu sada ma rohamu tu joloan ni ari on. Jala ingot hamu ma podana na denggan i, asa i ma gabe tutur hamu, gabe tulang hamu, gabe siturunna tu joloan ni ari on. Memang molo secara hajolmaon memang kehilangan, sangat lungun do roha. Alai molo songon na didokkon ni Tuhan i tutu, dengke umpungmu dapot tu Tuhan i inna. Jadi, ia tutu inna, keluargamuna, ia haibaton, ia songon angka dakdanak, maupun ni tulang, ni keluarga ni tulang i, ya, sidia magodang ma i tutu, panean i tutu, di joloan ni ari on. Baen songon ni hata natuatua na binege, musik ma inna sian Simalungun, lagu ni sian Toba. Ba sai salpu ma angka lungun, ba sai ro ma silas ni roha. Ima tutu. Ba satongkin nai tutu hita mardomu sirang sian bagas on. Tuhan ma na manjalo langkanami ganup marsada-sada. Ndang hurang manang aha, nang songon i keluargamuna di jabu on, ba sai tong ma diramoti Tuhan, na dia dohot keluarga. Ba songon i ma hata saotik na hupasahat, mardongan mauliate. Mauliate. Jadi pasahat ma tu tokoh. Jadi mauliate ma di hamu anggi dohot inang i. Sudor ma hita muse. Panumpuli na annon, paraha ma annon hamu? Hita, hita? Si nomor dua, si nomor dua, ala hita na mangaku, suhut. Mangaku na. Lanjut ma, tu ginjang ma muse. Saja dulu. Damang ma. Mangaku na ma. Iya. Mangaku na. Mirtung dah. Pas di. Tunggu ya, Pi, Bang. Sebelum so sahat ma tu pusat tu, so sahat tu langka. Jong, jong. Pola jong, jong ate. Jadi, sitaibolon ma tutu di parpunguanta, punguan Dolok ni Roha. Ini parjolo-jolo tama do hita mandok mauliate. Basa i, siala asi holong ni rohana do tutu na mangiranghon hita, na padusun rohanta, hita di parborngin on, di bagas ni andi nami, suhi keluarga dison, di na marmusim ma tutu i, di na marsiamun ni jo Tuhanta, sada ama taholongi, ima Ompu Irfan, Ompu aha do i? Ompu Irfan. Ompu Irfan, namimuna salpu, sian tonga-tonga ni keluarganta, tarlumobi tonga-tonga keluargamuna ate. Hamuna ate do tu di saluhutna di hita on hamuna ate. Tung adong boa-boa nangkiningan, saluhutna hita sude, pomparan ni situa ama Simanjuntak HKBP Kabupaten Bandung Barat, torap udur hita ate, mauliate ma di Tuhan. Sai anggiat ma nangkin jolo na tutu, sai songon-songon ma hita ulaon angka dok ni roha, manang las ni roha pe ate. Aha pe na rasa di hita, khususna pomparan ni situmorang situa ama Simanjuntak Kabupaten Bandung Barat. Jadi tutu songon au mewakili sian raja jolo pande, langsung sian kopi ate. Basa dok, sian hami saluhutna, turut berdukacita ma ate. Di parlao ni tulang na hinan, tarlumobi di nantulang ate. Nah, ini betul-betul nang songon i di amang di boru, amang lawa ate. Jadi sandok memang na mangulon, na pola na patorangkon di rupani, belum merasa kalau songon kehilangan, yang namanya kehilangan merasa sangat sedih, apalagi kehilangan donganta jolma, tarlumobi ma angka ama na taholongi ate. Ya, memang sude na tarsurat i, molo tabaen jo na tarsurat i, sude jolma ingkon mate do, i do hukumna di na mangulon. Cuman hita tanikmati ma aha na mangulon, tabaen ma angka na denggan, angka aha na ringkot, tarlumobi ma angka keluarganta. Jadi saluhutna i di anggi niba baoa dohot anggi boru ate. Ba, tangiang ma huboan hamu tu Tuhanta pardenggan basa i, sai anggiat ma tulang na hinan, sai parjambar ma di siamun ni Tuhanta i. Nang songon i hamu nang pinomparna. Sai sehat-sehat hamu mandalani angka aha pe ngolumuna tu tulang na hinan on. Tarlumobi nantulang ate, nang ison do hamu dapot nang na mangajari, nang mangajari rupani nantulang. Sehat-sehat ma nantulang ate. Dok, nang salpu-salpu ma hita mamereng parhundul ni ari on ma. Songon i ma tutu, di na marpungu sirang pe annon hita sian parpunguanta on, Tuhan ma mamereng hami tugas ni masing-masing. Nang songon i keluarga saluhutna di son ate, Tuhan ma na mangian di tonga-tonga ni ari dohot borngin. Nang songon i di lae nami dohot iboto nami ate. Na paturehon, na patupahon aha sipangaonta untuk saat on. Boasa dok, tor telepon nangkin hamu, tor bersedia do, mauliate ma. Sai anggiat ma Tuhan tu joloan ni ari on, sai dilehon pasu-pasu Tuhan ma angka na nitanganmuna ate, dohot iboto niba ate, sehat-sehat hamu. On do labana di hita na marpungu, na berkeluarga. Memang siloja-loja do boru dohot bere. Alai nga i hukumna di, nga i tata cara etik ni punguanta, ba marboa ni hamu na sandok, martangiang ma hami tu Amanta Debata. Aha pe na isuru nami, asal huna denggan patorang sian hamu ate. Lae dohot iboto niba ate, saluhutna ba mauliate ma. Ba, horas ma i saluhutna. Ba, hata i, hata sahat ma protokol. Mauliate. Langsung ma, Jadi, na rohangku, rap jongjong ma hita. Amang uda. Penasehat. Tong ma jongjong jo, abang jo sehari-hari on.